Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndifuna ndithokoze nonse pobwera pano aliyense wa inu. Mulungu akudaliseni zikomo kwambiri. Ine ndili wokondwa amama komanso abusa dada tathokoza kwambiri. Tikamati dziko timanena anthu. Dziko timanena anthu. Ndakhala ndikunena ndibwerezanso. Mwamuna akamanyada kuti ine ndine mwamuna mukayang'ane kuti mkazi wake akuvala bwanji, mkazi wake akudya bwanji, ana ake akukhala bwanji. Sungamanyade magali mutangayo ine mwamuna mkazi wako ali nyenchere. Iyo ndio mwamuna. Ayi. Quality ya mwamuna. Osaipanga measure mmene wavalira iye, no. Measure mkazi wake, anake, abale yake. Muntu sungakhala kuti ineyo monga ine Michael Usi, Vice President wa dziko la Malawi, kupita kuyang'ana abale yanga, kuyang'ana anthu amene ndili nawo. Ayi. President, Vice President, boma lonse, kunyada kwawo, quality yawo, mmaipanga measure ndi mmene anthu awo akuonekera, anthu awo amene akusangalira. That is the measure. Ine kubwera Vice President wa Zambia, ndiye ndinganyade kuti bwera uone mmene ifeyo tilili ndukajambulisapo ziteka ndikapita popo ndichita manyazi kuti iyayi it's not well proved. Ndiye angana pena pacho ku town ku Lilongwe ku Blantyre. Why? Measure ya president ya dziko ndi quality yake. Lero ine Vice President wa dziko la Malawi and Minister of State for Public Service Delivery, President wa udia zake alibe mulandu ndikuauza Malawi chimozi ngati sandimvera ndili moyo olo nditafa azandikumbukia. Because what I am saying zimene ndikukuuzani zoona zokazoka chifukwa ine ndili mboma momo ndikuona zonse zimene zikuchitika. Dziko lino munati mupite muitane mmodzi mumve chisanzo. Munthu kungoyima chonchi simuzoti munthu muli chani, koma ukayamba kumuza tayamba kulankhula mumva zimene zikuyenda munthu. Amayi kabwera amama vakuitizira bwerani eya ndikupasa ndi microphone angawa. Ndifuna kuti munene mu dziko lanu lino la Malawi, mufuna kuti mudandaule kwa ineyo monga Vice President wa dziko chimene mukuona kuti ichi sichikuyenda bwino. Ndifuna kuti mudandaule ndichani ngati pali kufuna tabwena mufumira. Ayi Shenga yanga sesino isha bwangu washetu kudandagula ketereza isha mubiri amakati toswa mama tukuyimba tukaya pakubema isha mwa shiripo ngata mizikia bayanzirika kwa tukuyimba kukuta papa butali tukuwela abahanga umusengo wakati kutandagula nimwe mwe majendera ni business tukupata kumamba kama sikuka chama sema akati wetu nao anena kuti toyambirira adandaula kafetereza kena kadandaula za makapitolo opangira business adandaulaso za nsewu kuti amaenda umene uwu ndikuchimva. Adandaulaso kuti akumaenda ukuku kuyang'anayang'ana madzi sakupezeka. Mena nakoyimira umomo
simungadziwe kuti ane madandaulo amenewo. Koma polankhula nawo mukumva chimene ndikunena. Asogoleri azikhala pafupi ndi anthu awo, mumadziwa. Mkazi mwamuna wake amakhala pafupi kumalankhulana kuti azimudziwa. Mkazi akakhala uko mwamuna uko adziwana. Mwina mmaona pa televishoni. Ine ndimakonda kuchoka ku nyumba ku ofesi, ndimakonda kulola nyumba za anthu osauka, kukhala pansi, kupita kwagula zinthu masika. Chifukwa chani? Ndimafuna ndimve andiuza chani, anthuwa akukhala bwanji. Chifukwa tikasankhidwa pa maudindo au president, vice president, duna, timakhala ngati takhala kwina kwake. Anthu ali kutali, ife tili kutali. Mmene zinthu zikukwerera mtengo, ife sitimamva kupweteka ngati inuyo. Tifikalowa mu stolo, inu mmatenga ndalama. Mmene matenga ndalama apo kumagula, kumamva kupweteka. 5,000 yakula zokazi, 2,000 yakula zokazi. Pomwe ifeyo tikakauti pa madudu akulu supereka ndalama, umangotenga kadi, kungopereka kitenga zonse mu shop free, kungopereka kadi ija akutengamo zimene akufuna. Ungoona okay, so it is 10,000, 20, 30, 40, it's okay. Ukupita tu ukutani kodi ukupita pomwe inu mukutani kodi mukuvutika. Ndikuti dziko lino ndilosavuta kuliyendesa ukafuna. Dziko lino ndilosavuta kuliyendesa. Fetereza mmene akutuliramo angagule fetereza ndani? Soya pieces, anthu amakonda kudya soya pieces. Iwe tamanga kagule soya pieces 1,500 au tamanga masoya pieces angapo? Lero mpase mwana 1,500 kagule soya pieces abale mapeketi ngati imosi opanda change. So bado nikumati ziko lili kupita kuti aliyense wainu agadizire nyumba mwanga moyo wanu ndiye pakomo panu. Moyo wanu ndiye pa nyumba panu. Pa nyumba panu pamene pali moyo wanu. Chilichonse chimene inuyo chikumaonekerani chimaoneka nyumba mwanu. Ngati simuvota bwino mukhala zaka zina 5 zokwera mitengo zovutika, tizabweraso pano pakameme nthawi ina kumazalankhula ife tikuuzeni mutivotere makuti because mwaponya mpata woti pakali panopa muvote bwino. Mulungu akupasani mpata woti muvote bwino. Palibe kusewelesa voti yanu, palibe kusewelesa voti yanu, mukavote bwino. Amama awa sili maziwa kuti ndikatundu. Ngani ndione nakuti aliyense adziwe kuti nakuti aliyense adziwe kuti nakuti pakali pano moyo wanu nyumba ndi nkhani imene inuyo muyenera kumachita. Nkhani yanu nyumba ndi mmene muli chitungo chanu. Palibe kusewelesa voti, palibe kunena kuti ine ndipanga izizi ndipanga izizi. Aliyense apange zimene akuona kunena kuti ichi chinthandiza. Nonse muli apa mwadya zachibani? Mwadya zachibani? Mwadya zakuboma? Aliyense wadya pakhomo pake, aliyense wadya zake. Kona ndimati ukamadya zako ulibe chani kodi? Wadya zake alibe mulandu. Mwadandaula nkhani ya fetereza. Si fetereza yeka, sopo, mchere, chimanga, zonsezo ndi munthu. Ziko tikati ziko ndi munthu. Ziko si china chilichonse, ziko ndi munthu. Ngati munthu sasangalala muziko pali chabwinonso ngati? Oyi, ngati munthu sasangalala muziko palibe chabwino. I want to recommend, ndikuuzeni abale anga muli ndi amwayi. Mama tabwera na
fikani nditu ya amayi awa titakumana mayi watakumana ineyo ndinafusa mafuso awiri ndagwira ntchito ku ADRA zaka 26 ndagwira ndi azungu zaka 26 ndayenda maiko ambiri kanza chitukuko ndimaziziwa ndinafusa fuso limodzi cholinga chanu ndi chanu mmene anayamba kufotokoza ndinaziwa kuti mwina mwache iwo ali mwana wa mbusa kapena iyayi mulungu wawo ndi mbusa kapena iyayi amunawo ndi abusa. Ntchito iyi ndi yachiuta, ntchito iyi ndi ya Mulungu. Mulungu sangasike kumwamba kubwera pa dziko pano kuzakhala kansala, kuzakhala president, kuzakhala vice president. Amasika kumwamba ndi kusankha kuti iwe ndiwe kansala, iwe ndiwe vice president, iwe ndiwe nduna. Ntchito zigwira ife zonsezi tukugwira ntchito malo mwa Mulungu wakumwamba. Ukatenga ntchito kumagwira monyada ngati ndi yako, ayi sizigwira. Ndikumapereka chisanzo chonena kuti ine kuno ndikuchitipa kumapetopeto a dziko la Malawi. Lero mwayima papa mukundiona ine president wa odia zake alibe mlandu, vice president wa dziko ndili ndiyo nditeteza ambirimbiri. Ntchito iyi ndi ya Mulungu. Siku limene Mulungu akuti kama ndizakana zatirabati pomwepo tichite bwino ndi anthu. Mulungu asana ndani kodi asana kuitane. Madandaulo awo azimayi anandiuza kuti kwathu kuti azimayi ambiri okonda business ndalama alibe. Anandiuza mmene ndimabwera kuno ndimazagula apopo, kugula apopo sikuti ndakotutumuka. She warned me, mukazafika pakameme, mukazafika kwathu muzapeza azimayi akupanga malonda. Ndiye sinafuna kumwayang'ana ndagula pang'ono, koma zoti iwo wapange business yenieni mwandiuza ndamva. Zafeterezazo mwandiuza ndamva. Komanso ndikusimikizireni aliyense akuti mukandisaka ndiza, mukandisaka ndiza, mukandisaka ndiza. Ine ndikuti pa 14 pa 16 pasana fike pa 16 zina ndiyamba kupanga. Sindidikira kuti mundisankhe. Munthu kakala pa chibwenzi umaona khalidwe la chibwenzi cha kuti uyu akandikwatira uyu akandisunga uyu. Koma aliyense mukazandisakira ndiza. What happens is ukakhala kuti ndiwe presidential candidate wa dziko, maiko onse pa dziko lapansi amasuzumira, amayang'ana ukuti ukuku angakhale president ni ndani, kodi ukuku angaone anthu ni ndani. Ndiye ukati abale tandithandizeni ndi asonyeze anthu awawa kuti inu ndi ine tikugwira ntchito limodzi kuti amalawi akhale pa mtendere. Sindifuna kudikira kuti ndidza isanafike siku la pa 16 ine ayi oka azakuitanani ndikukuwuzani kuti a president athu audia zache alibe mulandu anena izi muzapanga ntungululu, muzaombera mmanja and it will be done. Ine silimalangula zinthu palibepo. Unama siku ino ukakhala munthu onama umakhala opanda ulemu. Ndizabwera pano sindingafike pano kuti odia zache zija waiwala kutamiza zija waiwala silimakhala bwino. Inuyo ndikusimikizireni, I'll give you all the support. Komanso ukansala tena mwiyi ikale maliza ya ukansala mukale MP. Zimene ndachite ngati kansala nonse muzafuna kuti akale MP. Ndipo nauza tu awa kodi mukala kansala mukale MP. Hayi kuzichepesa. Koma akunoko nditu ndikuthokozeni nonse amene muli uko. Ndikuthokozeni mukavote mmene akuzirani, mukavota mmene akuzirani apapa kunoko. Mukuti ndikumalawi chikunoko kuno ndikumalawi, sikuti ndikutali
ndi dziko lake la Malawi. Kuno you are in Malawi and you are Malawians. Ndiye mukabakhala muzinyada kuti inu ndinu Malawi. Dziko lanu kuti mulitenge likhalire m'manja mwanu mukavote chonchi. Ena mati ife tinazolera chipani chathu chakuti zipani ndizopanda kanthu koma driver wa chipanicho. Driver wa chipanicho mutokani chipani chachikulu chochuka koma driver isakuendesa bwino. Mutakugula gari moto kukameme kusiku kuno chigari moto chopya koma driver akamayinza penda mukweramo mukwenge simungakweremo. Kwerani audience zache alibe mulandu muone zimene zachikeni chani pasana kwane pa 16 mayanga awa akuuzani a president aja munaso muzao pa YS ndi kulengeza aka kuza kuti president aja zoti ndiza ai zayambika azimai awa ma business awo azimai ambiri kunoko ena mapanga parking konde afu they need to be assisted. Anyamata ambiri angoyenda sali pachito angoyenda wapasa zochita anyamata awawa kunoko kutukuka chifukwa nzeru za chitukuko alinazo. Ndikufunira mafuno abwino musale bwino ine ndikaone nkapa samoni afumba kameme titamangire kinako ambuye akudaliseni ziko kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.